Fy enw I yw Jonathan Fry a dwi'n dod o Caerdydd. Enw'r cwmni yw Event Rater. Mae'r busnes ar-lein yn galluogi pobl roi adborth am digwyddiadau a lleoliadau maen nhw wedi bod iddo. Ar ôl graddio yn Iwic yn 2010, ges i'r syniad am lawnsio wefan gan fy mod i wedi sylweddoli nad oedd wefan oedd yn galluogi pobl roi adborth am lleoliadau digwyddiadau. Yn ddiweddar, dwi wedi bod yn cysylltu gyda nifer o lleoliadau i treialu'r wefan. Mae'r Glee Club lawr y bai Caerdydd yn treialu fe ar hyn o bryd, a mae Neuadd Dewi Sant mynd i treialu fe o mis Hydref ymlaen, a mae'r Motorpoint Arena mynd i treialu fe o ddiwedd mis Awst ymlaen. Mae'r wefan ar gyfer unrhyw fath o digwyddiadau, so fel ar hyn o bryd mae'r Glee Club yn treialu fe am nosweithu comedi, a hefyd maen nhw'n gwneud cyngherddau weithiau hefyd. Ond mae rhywle fel y Motorpoint Arena a Neuadd Dewi Sant gyda ystod mwy eang o digwyddiadau. Dwi'n falch fy mod wedi perswadio i nifer o lleoliadau mawr i treialu'r wefan, achos dwi'n credu bod e werth roed treial am ddim i cael y cyhoeddusrwydd a access mewn ffordd i cwsmeriaid. Mae cwmnïau trefnu digwyddiadau Cymraeg megis Mr Producer a S4C wedi dangos diddordeb i treialu'r wefan hefyd, felly bydden nhw'n defnyddio'r fersiwn Gymraeg o'r wefan. Be sy'n unigryw am y wefan yw, wrth gymharu gyda wefannau fel TripAdvisor, mae'r wefan yn galluogi lleoliadau a digwyddiadau dewis beth yn union maen nhw eisiau adborth amdano trwy dewis rhestr meini prawf. Rydym yn rhedeg cystadlaethau fel adolygydd y mis, ble fydd y cyfle i ennill gwobr o taleb 25 punt i wario'r tocynnau. Credaf fod hyn mynd i annog fwy o adborth oddi'r cwsmeriad. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio lawnsio app ar gyfer Event Rater a hefyd lawnsio system gwobrwyo ar gyfer cwsmeriad fel eu bod nhw'n gallu defnyddio pwyntiau mwyn cael pethau fel telebau neu tocynnau mwyn annog eto mwy o adborth. Credu bod e'n bwysig i cadw'r cwmni yn fach i ddechrau nes fy mod yn cael y system a'r busnes yn gywir yn gyntaf. Baswn nhw'n defnyddio'r arian mwyn datblygu app a hefyd lawnsio'r system gwobrwyo. Ar hyn o bryd, rwy'n astudio MPhil yn edrych mewn i gwerthuso digwyddiadau. Credaf fod hyn yn gwendid yn y diwydiant, gan fod nifer o pobl academaidd yn credu hyn hefyd, a gobeithiaf bydd yr MPhil yn fy helpu datblygu'r wefan a'r busnes a gwneud gwelliannau.